Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amat jong. Mana ikannya? Ikannya buka. Cuman 3 ekor. Siapa yang dapat, Umat? Yang dapat. Amat mancing jong. Tehnya sana, pakai latih sana ujung nanti. Bawa nih. Mana ya Indomie? Umpannya apa, Mat? Mat. Mana? Mana coba tengok. Kasih tahu dulu umpannya. Tapi nggak makan ikan ya. Nggak makan ikan ya. Teh tadi siapa punya ini apa? Teh pahit. Sana lain tuh. Kasih jempolnya dulu, Mat. Biarpun bendol, kasih jempolnya, lambaikan tangannya dulu. Tangannya lambaikan dulu. Si Sayur. bendol. Amat balsem bendol.